Boi pisciata devo fa' oddio me la tengo A me mi frizza mar culo invece Io mi scappo da cammo io Voglio tiromba, voglio tiromba, voglio tiromba Vieni qui, vieni qui, ci si pisci a saltelli Io sono il primo di sa' che lo piglio nel capra anzi di brutto Boi mal di stomaco, ho l'intestino al plutonio Boi saranno state la acciuga alla povera di mercoledì un non mia digeritele Ma ho lo stomaco in putrefazione Forse quella tegamata di polpette di acce non le dovevo mia mangià Boi adè, è scura di asa e... però porca troia E c'è il sciopero di filobusse e ora come fa? Ci vorrebbe quel quadribudiulo di suma di Gigi col sub booster che mi desse un passaggio per andare in città da Benetton Dè ma dov'è? Gigi ci sei, me lo dai un passaggio? Vieni squacco i ragazzi e buon passaggio, scarpare scazzo Puppami la fava!